pini nilitum karbi rong saramai nijang karbi anglong aku bitipen nilitum pini dak kupli lapen amreng lahini ahawar akar biarong sar hidoan nilitum cirok tok amai ini pon lo labang sokang ni pon nilitum pini dak helang pialo rong kang tui ramsing thang chu rong saraboha along si nilitum ini pon lo pini labang so nilitum kang ni pon kacing wai pon alam ang gelapu hello kedam tang nilitum ni pai krip hopen karbia khai doan kacesong thurpa labang so ki thurpa kalong ilitum akacesong ilitum khai ake mangalong nangkar jabdul mate nang kapacundun alangli siam ke hai Dr. Tuliram rong hang phan kecheng si nilitum karbi rong saramai West District Committee pen nilitum malang lipan akero pajir lo lapen pini nilitum kacing wai pon alam angel lapu hello pini eviction order Karbenglo Autonomous Council pen paklang 8 pen api nilitum rong sar tumanta ningkarong do thek thak thek thelo lasi pini nilitum ake hai Dr. Sia Manta kacoro pilo lapen pini nilitum la bangso phangcho sarhem kaching wai pon thu alam mangala pohelo nilitum rong sar do an chingrum pen kachirok dong ke doji phanilitum chethan chimum pon nilitum ka chethan pon alam la pohelo nondak KEC pen eviction pidet ahut mate piwo ahut pusita ladak pijar along lelong kido kibe ke chiatum alang litum kido ke thagadim kisung prungji prungjamason theklong po labangso prungji prungjamahut nilitum karbi rong saratum pini chethan chimum ponlo chopare ponlo arong tin arong asarta ame thang arong along adon mekar lapen long le phelang pachirim veji phan nilitum pini chopare ponlo kichi ki betum komane karbi apan ke hor okpen by pen ilom soko long le nang pitha nilitum dola punang chuning rita hai lapen ke tangka ong o paklang pen komane karbi arong along long le ke nam je phan bor ita hai bon sita lahui bangke ilitum rong sar pen chirok dun tok nai lapen pini pen bangke kichi kibe angtan ben ke bang atum pangke litum karbi rong saratum longle philang dim klong pekpon longle lo puri litum pini cherai pondo don pharo don suri paduna bon sita la sorong bangke ki do tarong ar bangke thak longle lo jongsi achom kimi mate rong chesengji pulote rong asar barim hukum do nangji lapen habar kaprek ciri paprang nangji habar kaprek yong si dolo pulote alangli rong asar barim phat chingki ching wai pon pen alangli hadak rong chukim dam nangpo cherai nomor choksi karbia khai along ajat ason ake chokche chibohong adui ahoy kachithi piso some kachithi chonghi ason pharo ake chokche do pusita kecheng si karbi customary law aron pen kecheng si rong asar along lam hoi pidam nangji lapen rong asar si bisar ponpo bangso kabisar along rong asar pen un elo pulote longri habe ofong asar cinthong rong khang asar lapen latup un e lo pulote rong rak an mate pinpo amai along an bisar pon nangpo bangso api si pulis arideng pidam nangji pusi lamthe parai pon jongsi patoi te pen claim that lipute
rong asar ta amekar along adai dodun nangkok pu pusi lam cerai pon lapen ki jutsi cerai lam thege lahelo non nangke leji ningkan surihini raing korapli 2024 aningkan penke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along kedo Karbiatum toar pi along ton pet pen bihu ke kandun pen kacurek dunasai ington ponang po lapen alang li somar aphanta paklem kledeji aphan than cepare nangpo jongsi claim that pulote rongasar habe pinpo along adai tu nangkok ta thek pusi cerai pon pulote arongasar pen amatsi adai do kokpo pinu arong alat bongkrok bongchin arjan tarpang teksi tarpon nangpo jong si labang so aron pe jong si claim kle lepute ame thang arong asar tumsi mo adai chi nangpo lapen cerai ingdeng pli soarlo aphat man ki pinangji lake jamborong jir ik khonjari he hui pensi aman pi pajir pon nangpo khonjari ke lahelo lasona morok bangke aki aki lasona morok bangke supinso materi somar phan aman pi pon long lelo labangso akhonjari bangke suarlo korjang tame sapimar tame suarlo phasi pajir ponangpo maikre nialong tame ilitum karbia mailong lo puluti pusi nilitum richo lapen ronsa celang pepen karbia khai phan chuning ripon lo nona kai maikrehini along ta suarlo aphan puhok arak pen man kipi ilitum thek long olu bonsita labangke aron damlim kali pusi nilitum rongasar do anpen cerai pon cerai nomor 4 suarlo atum arengahu pinike erabang kacing thang the deji aphan cerai pon derlo suarlo tumbang arengahu mate thogwa mareng labangke ake erabang cingthang pon pedet nang popusi richo lapen ke nilitum rongasar tum cerai pon delo athema ake arronga bangke ilitum sopin sotum ama plake pen akalar isiwet lasi labangso akalar isiwet ajoinesi sopin sofan aman pipi dara sonsi cingli jotiti lasi soro tuba pinya ke bang hak thedet lapen cingthang thedet jiapan nilitum rongasar lapen richo aridak tari cipidulo richo pen labangso alam pangdak pondo cerai troko bangke lapu helo Karbi Anglong arlo Karbi Arong doan rongasar barim pen hukum awe pin pen kithir tang arong longri habe ubopong asar cinthong rongkhang asar hima asar atum rong thak long lilu cin kiding tu pen je hoilok nondak kupli ahawat lapen amreng ahawat alangli tum labangso ahawara long arong asar tuman sini tum ake ongke pinyamai long RDP pon lo lapen nomor hinia bangke ricu pen kacirai alam the nilitung long do labangso alo bang pini nilitung karbiang long atokan do kedo akar biapan nilitung nang paklang ikpo labangke nilitung Karbi Rongasaramai Central Committee lapen rico pin potumpen cingwai sarpen karbia khailong pini kapang dakpon aronatang labangso aronatang bangke ili karbietum kedamtang anle cington se sorsa pusita non iruyang bong ilitum ce theklong lo akis sunghutke ilitum karbietum ta ning sipen arjap theklo ponilitum theklong pen labangso ricu pen
rongo satum chingwai sarpen alam ta ilitum karbia khai do anke nilitum pen kapang dak arona tangta arju pen labang so ketok ateng pen nang klem dun popusi nilitum neng the par piglo lasi labang so ketok alam bangke lapuhen lo nilinang pohi pijir po nilitum nihang lapen nijang aronga sarthe chingrum pet pen cerai alam theke lapuhen lo nomor isi supinso mate sarmar aphan puhoke lok arwak mate aman pilongle lo alarke puhoke ersi aman pajir nangpo labang helo karbia khai tum puhoke er labang so puhoke er bangke supinso mate sarmar phan ke ilitum man pinangpo la so puhoke er pensi lapen nomor hini supinso mate risomar aphan puhoke lok pensi karbia khai atum maikre hini along sita aman pipon nangpo labang puhoke lok lo labang ke ilitum karbia khai maikre hini along tame supinso mate risomar aphan si ilitum arwak konwet nangpo risomar aphan lo pulute puhoke er bangke maikre hini along ta man pipon long lelo risomar aphan ke la puhoke lok si man pipon wet nangpo lapen cerai nomor ke thomang la hello karbi akhe atum adamasar kang thur ahut gari motor along